De Bill-Immo-Index ass en Indicateur iwwer d'Gesondheet vum Wunnengsmaart zu Lëtzebuerg. An Zesummenaarbecht mat Pricewaterhouse, op Initiativ vun der Bill, hu mir 7 Ratioen ausgerechent an déi erginn zum Schluss en eenzegaartegen Index iwwer de Marché. Fält de Bill-Immo-Index, da kéint dat op e Wunnengsmarché hiweisen, dee manner dynamesch gëtt. Woubäi, wann de Bill-Immo-Index iwwer Null geet, weist dat op en dynameschen an equilibréierte Marché hin. Am véierten Trimester 2015 stung de Bill-Immo-Index bei 0,87. Véiert Trimester 2016 steet dee selwechten Index op 1,80, eng enorm Steigerung op engem Joer ass also festzestellen. Dës Evolutioun ass vu folgenden Elementer beaflosst ginn, Op deene leschten 12 Méint huet den Immobiliemarché ëm 7,7 Prozent progresséiert, woubäi d'Präisser vun deene bestehenden Haiser ëm 9,1 Prozent progresséiert hunn an d'Präisser vun deene bestehenden Appartementer ëm 7,4 Prozent progresséiert hunn. Dogéint huet den Neibau just eng Augmentatioun vu 6,3 Prozent kannt. Dëst dreift de Ratio vum Präis vun de Wunnenge par rapport zum Loyer an d'Luucht. D'Evolutioun vum Index hänkt awer virun allem vun enger Rekordsteigerung vun den Hypothéikekreditter of, déi ëm 25,4 Prozent wiisst op e Rekordbetrag vun zwou Milliarden Euro. Den Index ass och an d'Luucht gedriwwe ginn duerch d'Steigerung vun der Aktivitéit am Bausecteur, déi an den leschten 12 Méint ëm 5,7 Prozent progresséiert ass, op een neie Rekord no deem vun 2014. Zum Schluss kann ee soen, datt d'Erhéijung vum Index no zwou successive Baissë vun de Baugeneemegunge moderéiert gouf. D'Verduebelung vum Bill-Immo-Index vun engem Exercice 2015 op 2016 berout haaptsächlech op zwee Facteuren, respektiv op zwee Ratioen. Dat ass engersäits déi Erhéijung vun den Immobiliëpräisser an anerersäits den enorme Boom vun de Kreditter. Datt de Bill-Immo-Index sech am Exercice 2016 méi wéi verduebelt huet, kéint op eng méiglech Iwwerhëtzung vum nationale Wunnengsmaart hiweisen. Do dogéint schwätzt awer d'Gesondheet vun eiser Wirtschaft, de stetege Wuesstum vun der Bevëlkerung an d'Baisse vum Chômage. D'Europäesch Zentralbank huet drop higewisen, datt och am éischte Semester 2018 net mat enger Erhéijung vun den Zënsen ze rechne wier. Der Deierecht vun de Wunneng kann een also nëmmen entgéinttrieden, andeem datt ee konsequent d'Offer um Marché erhéicht. Am Norde bleiwe mer op Risikoniveau 2, sou wéi bei der leschter Presentatioun. Dëst erkläert sech haaptsächlech duerch zwee Facteuren, engersäits eng Präisdynamik, déi relativ konstant ass, anersäits awer och en demographesche Wuesstum, deen iwwert der nationaler Moyenne läit. D'Regioun Centre-Sud ass déi stäerkst bevëlkert Regioun am Lëtzebuerger Land. No jorelaangem demographesche Wuesstum fält dëse vun 3 Prozent op 1,5 Prozent am Joer 2016. D'Immobiliëpräisser progresséiere manner schnell an dëser Regioun wéi d'Loyeren. Dës zwee Facteure bewierken, datt den Niveau an dëser Regioun e moderate Risiko vun enger Präiskontraktioun duerstellt. Am Centre-Nord si mer nach ëmmer op Risikoniveau 3. D'Präisdeierecht vun den Haiser geet méi séier an d'Luucht wéi déi vun den Appartementer. Dës Erhéijung vun de Präisser, esou wéi déi vun de Loyeren, hänkt awer net am Zesummenhank mat der demographescher Dynamik. Am Weste si mer op dem selwechte Risikoniveau wéi d'lescht Joer, nämlech op Niveau 2. D'Präisser vun den Haiser a vun den Appartementer si mat déi niddregst aus dem ganze Land, mee dee Retard ass am gaangen opgeholl ze ginn. Déi Präisevolutioun, déi also kënnt, ass duerchaus ze erklären an ze rechtfertegen mat enger Bevëlkerungsdynamik, déi bäi wäitem méi héich ass wéi déi vun der nationaler Moyenne. Am Oste vum Land stelle mir eng staark demographesch Entwécklung fest, déi vun 1,9 Prozent op 4 Prozent klëmmt. Par conter sinn d'Loyeren an dëser Regioun 50 Prozent manner deier bei den Haiser a 35 Prozent manner deier bei den Appartementer en rapport mat der Moyenne nationale. Dogéint klammen awer d'Präisser vun den Haiser ëm 7,2 Prozent a bei den Appartementer ëm 9,5 Prozent. Dës dynamesch Präisser an eng staark demographesch Entwécklung bréngen den Niveau an der Regioun Oste vun eent op zwee. De Süde stellt déi zweetgréisste Populatioun aus dem Land duer. D'Präisser an der Locatioun an am Verkaf sinn moderat par rapport zu der nationaler Moyenne an trotzdeem ginn dës Präisser signifikant an d'Luucht, zwëschent 6,4 Prozent a 7,8 Prozent. Domat ännert sech den Niveau an der Regioun Süde vun 2 op 3. Mir hoffen, dass eise Bill-Immo-Index Iech bei der Entwécklung vun Äre Projeten eng Hëllef ass. Fir weider Informatiounen invitéiere mir Iech op eisen Internetsite bill.com respektiv bei eis Experte vun eisem Real Estate Desk.